Béni sois-tu, Seigneur. Dans Nombre 6, à partir du verset 22, il est dit ceci. L'Éternel parla à Moïse et dit, parle à Aaron et à ses fils et dit, vous bénirez ainsi les enfants d'Israël et vous leur direz, que l'Éternel te bénisse, qu'il te garde, que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde la grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. C'est ainsi qu'ils mettront mon nom sur les enfants d'Israël et je les bénirai. Voici comment Dieu a parlé à ses serviteurs afin qu'ils bénissent le peuple de Dieu. Et c'est ainsi que nous-mêmes, nous voulons accorder avec cet ordre de Dieu. Et nous voulons bénir le peuple de Dieu dans toutes ses entreprises. Que Dieu ordonne à la bénédiction d'être avec vous tous les jours de votre vie. Que le bonheur et la grâce vous accompagnent encore tout le long de cette année. Voici la prière que Dieu a déposée sur mon cœur pour la bénédiction pour ce mois d'octobre. Seigneur, je viens devant le trône de ta grâce pour te remettre tous mes frères et sœurs qui vont entrer dans ce mois d'octobre. C'est le 10e mois de l'année et nous voulons t'adresser cette prière, cette confession de foi afin que tu déverses ta bénédiction sur nos vies en ce mois d'octobre. Seigneur, nous déclarons que nos vies sont entre tes mains et que tu es celui qui dirige chacun de nos pas. Dans les bons comme dans les mauvais jours, tu es celui qui éclaire notre chemin à chaque instant et nous aide à déjouer les pièges de notre ennemi. Nous avons soif de ta présence. Révèle-toi toujours plus dans notre vie, Seigneur. Mes bien-aimés, associez-vous avec cette prière pour votre propre vie. Octobre, c'est O comme obstacle. Consolez mon peuple, réconfortez-le. C'est urgent, dit votre Dieu. Parlez au cœur de Jérusalem et criez-lui que sa servitude est finie. Criez-lui qu'elle en a fini avec les travaux forcés et qu'elle a purgé sa peine, qu'elle a reçu de la main de l'Éternel au double de tous ses péchés. Oui, le Seigneur lui a fait payer le prix complet de toutes ses fautes. J'entends une voix crier au loin, « Préparez dans le désert un chemin pour l'Éternel. Ouvrez un chemin au Seigneur dans cet espace aride, sec et brûlant. Aplanissez et frayez une route pour votre Dieu. Qu'on relève le niveau des vallées et qu'on abaisse les montagnes et les collines. Qu'on change les reliefs en plaines et les hauteurs en larges vallées. Alors la gloire de l'Éternel sera révélée et la glorieuse présence du Seigneur va être dévoilée. Et en un instant, toute chair le verra, car la bouche de l'Éternel a parlé. Seigneur, nous voulons rendre pur notre sentier. Viens éclairer notre chemin. Sois notre lumière et notre guide devant chacun de nos pas. Viens balayer le chemin sous nos pieds. Enlève tout obstacle qui vient pour nous faire chuter, pour nous dérouter et nous emmener à la perdition loin de ta volonté. Que tout obstacle soit dégagé de notre route. Que tout piège soit dévoilé et tout projet de l'ennemi soit déjoué au nom puissant de Jésus-Christ, ainsi que tu l'as déclaré dans ta parole. Je ferai marcher les aveugles sur un chemin qu'ils ne connaissent pas. Je les conduirai par des sentiers qu'ils ignorent. Je changerai devant eux les ténèbres en lumière et les endroits tortueux en plaine. Voilà ce que je ferai. Je ne les abandonnerai point. Je marcherai moi-même devant eux. J'aplanirai les pentes. Je mettrai en pièces les portes de bronze et je briserai les verrous de fer.
Et je te donnerai les richesses cachées et les trésors déposés dans les lieux secrets pour que tu saches que c'est moi, l'Éternel, moi qui t'appelle par ton nom, moi le Dieu d'Israël. Seigneur, sois notre chemin, sois le gardien de nos cœurs et le protecteur de nos vies. Fais-nous grâce de pouvoir marcher sur le sentier des justes. Fais entendre ta voix du haut des cieux et déclare-nous cette merveilleuse parole. Toi, peuple de Sion, toi qui vis à Jérusalem, tu ne pleureras plus jamais. Quand tu m'appelleras, je serai bien disposé. Et dès que je t'entendrai, je te répondrai. Je t'accorderai du pain et de l'eau nécessaires pour ta marche. Quand tu devras aller à droite ou à gauche, tu entendras ces mots prononcés derrière toi. Voici le chemin que tu dois suivre. Je vais t'instruire et t'indiquer le chemin que tu devras emprunter. Je serai ton conseiller et mes yeux seront toujours sur toi. Aucun obstacle ne tiendra devant toi, et celui qui te le tendra, y tombera lui-même. Oui, Seigneur, tu es pour nous un protecteur. Si tu as choisi le Dieu très haut comme abri, aucun mal ne peut te toucher, aucun malheur ne peut approcher de ta maison. Le Seigneur donnera l'ordre à ses anges de te protéger partout où tu iras. Ils te porteront dans leurs bras pour que tes pieds ne heurtent pas les pierres. Tu marcheras sans danger sur le lion et la vipère, tu écraseras le tigre et le serpent. Dieu dit, puisqu'il s'attache à moi, je vais le libérer, je vais le protéger, car il connaît mon nom. Et s'il fait appel à moi, je lui répondrai, je serai avec lui dans le malheur. Je veux le délivrer, je veux l'honorer, je lui donnerai une vie longue et belle, je lui montrerai que je suis son sauveur. Oui Seigneur, octobre c'est aussi, c'est comme courage. Donne-nous du courage, Seigneur, ainsi que tu nous l'as déclaré. Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Prends courage et tiens bon. Ne crains rien et ne te laisse pas effrayer, car moi, l'Éternel ton Dieu, je serai avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Fortifie-toi et prends courage, car tant que tu vivras, personne ne pourra te résister. Car je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai pas et je ne t'abandonnerai pas. Prends donc courage et tiens bon. Sois courageux, car mes yeux sont sur toi et mes oreilles sont attentives à tes cris. Prends donc courage, sois fort et tiens bon. Ne crains rien et ne te laisse pas effrayer par tes problèmes et tes difficultés, par tes épreuves et tes combats. Oui, prends courage, quel que soit ton adversaire, car l'Éternel ton Dieu marche lui-même avec toi. Il ne te délaissera pas, il ne t'abandonnera pas. Alors, celui qui avait l'aspect d'un homme me toucha et me fortifia. Puis il me dit, sois sans crainte, bien-aimé de Dieu, que la paix soit avec toi. Fortifie-toi et prends courage. Et pendant qu'il me parlait, je repris des forces et je lui dis, que mon Seigneur parle, car tu m'as fortifié. Seigneur, ravive en nous notre courage dans toutes nos détresses et dans toutes nos faiblesses, sois notre force et notre assurance en tout temps. Oui, Seigneur, octobre, c'est aussi T comme toujours, toujours. Prenez garde que personne ne rende à autrui le mal pour le mal, mais poursuivez toujours le bien. Soit entre vous, soit envers tous. Soyez toujours joyeux. Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous toujours. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel. Que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel. Célébrons tous ensemble son saint nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu et il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie, car le visage ne se couvre pas de honte.
Oui, les yeux de l'Éternel se tournent vers les justes et son oreille est tendue pour écouter leurs cris. Lorsque les hommes justes crient vers lui, l'Éternel les entend et il les arrache de toute leur détresse. L'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé et il les sauve, ceux qui sont découragés. Il est vrai que le juste doit passer par beaucoup de souffrances, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Oui, toujours. Mon frère, ma sœur, si tu as fait ce qui est bien et si tu t'accordes avec la parole de Dieu, l'Éternel sera toujours ton guide. Il pourvoira à tous tes besoins dans les déserts arides. Il te fortifiera toujours. Et tu ressembleras à un jardin bien arrosé, à une source d'eau vive, aux eaux intarissables. Les tiens rebâtiront les ruines d'autrefois et tu relèveras les fondements posés dans les siècles passés. Tu seras appelé réparateur de brèches. Et celui qui te restaure, oui, c'est lui qui te tient par la main. Seigneur, octobre, c'est aussi haut comme ouvrir. Voici, je vais faire une chose nouvelle, sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? J'ouvrirai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Ainsi parle l'Éternel, qui fraya dans la mer un chemin et dans les eaux puissantes un sentier. Dieu est Dieu. Il n'est pas un homme pour être limité dans ses moyens ou dans son intelligence. Il n'est pas limité par ses ressources ou par sa puissance. Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Dieu ouvrira miraculeusement un chemin de délivrance pour toi, mon frère, ma sœur, comme il a ouvert un chemin de délivrance dans la mer Rouge et il a fait passer son peuple à sec. Oui, Dieu est assez puissant pour te délivrer de n'importe quelle situation. Dieu peut ouvrir des portes que les hommes t'ont fermées. Dieu peut ouvrir des portes que plus jamais personne ne pourra te refermer. Il peut faire l'impossible et l'inimaginable en ta faveur. Il ne veut pas te voir périr, car tu as du prix à ses yeux. Voici ce que dit le Saint, le véritable, celui qui a la clé de David, celui qui ouvre et personne ne peut fermer, celui qui ferme et personne ne peut ouvrir. Je connais tes œuvres. Voici parce que tu as peu de puissance et que tu as gardé ma parole et que tu n'y as pas renié mon nom. J'ai mis devant toi une porte ouverte que personne ne pourra refermer. Oui, il n'abandonne personne dans le désert. Il dit lui-même qu'il n'abandonne pas ses fidèles. Il ouvrira un chemin sous tes pas, même si tout s'y oppose. Qui est celui qui stoppera le Tout-Puissant dans sa bonté envers ses enfants? Il est toujours celui qui combattra pour toi dans toute situation. Toi, tu n'auras qu'à rester là, en silence, et observer la puissance de Dieu à l'œuvre, car certainement, il frayera un chemin pour le passage des rachetés, et celui-ci se glorifiera. Oui, Seigneur, ouvre les écluses des cieux et répands sur nous la bénédiction en abondance. Octobre, c'est aussi B comme bénir. Que je bénisse le Seigneur, que tout en moi bénisse son nom sacré. Que je bénisse le Seigneur, que je n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes mes fautes, qui guérit toutes mes maladies, qui répand ma vie à la fosse, qui me couronne de fidélité et de compassion, qui me rassasie de bien dans ma vieillesse et qui me fait rajeunir comme l'aigle. Le Seigneur agit pour la justice, il défend le droit de tous les opprimés. Il fait connaître ses voies à Moïse, ses hauts faits aux Israélites. Le Seigneur est compatissant et clément, patient et grand par sa fidélité. Il n'accuse pas sans cesse, il ne garde pas rancune pour toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés. Il ne nous rend pas selon nos fautes.
Autant le ciel est élevé au-dessus de la terre, autant sa fidélité est forte et au-dessus de ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père qui a compassion de ses fils, le Seigneur a compassion de ceux qui le craignent. Car lui, il sait de quoi nous sommes faits. Il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous ne sommes que poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe. Il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle habitait ne la reconnaît plus. Mais la fidélité du Seigneur est pour toujours en faveur de ceux qui le craignent. Et sa justice est pour ses fils et les fils de leurs fils, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses directives afin de les suivre. Oui, le Seigneur a installé sur son trône dans le ciel et il règne et il domine sur tout. Bénissez le Seigneur, vous tous ses messagers, vous qui êtes puissants en force et qui exécutez sa parole en écoutant sa parole. Bénissez le Seigneur, vous toutes ses armées, qui êtes à son service et qui faites sa volonté. Bénissez le Seigneur, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux sur lesquels il domine. Que je bénisse le Seigneur. Mon âme bénit l'Éternel. L'Éternel, mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es vêtu d'éclat et de magnificence. Je chanterai l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Que mes paroles lui soient agréables. Je veux me réjouir en l'Éternel et le bénir tous les jours de ma vie. Béni soit le Seigneur chaque jour. Quand on nous accable, Dieu nous délivre. Dieu est pour nous le Dieu des délivrances et l'Éternel, le Seigneur, peut nous garantir de la mort. Oui, bénissez Dieu dans les assemblées. Bénissez le Seigneur, descendants d'Israël. Royaume de la terre, chantez à Dieu et célébrez le Seigneur. Chantez à celui qui s'avance dans les cieux éternels. Voici, il fait entendre sa voix puissante. Rendez gloire à Dieu, sa majesté est sur Israël et sa force est dans les cieux. Dans ton sanctuaire, ô Dieu, tu es redoutable. Dieu d'Israël donne à son peuple la force et la puissance. Béni soit Dieu. Seigneur, octobre, c'est aussi air comme recherché. J'ai recherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. L'Éternel est mon partage, dit mon âme, c'est pourquoi je veux espérer en lui. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui, pour l'âme qui le recherche. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel, car l'Éternel étend ses regards sur toute la terre pour soutenir ceux qui le recherchent jour et nuit et qui sont fermement attachés à lui de tout son cœur. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car celui qui s'approche de Dieu doit croire qu'il existe et qu'il récompense ceux qui le cherchent. Demandez et l'on vous donnera. Cherchez et vous trouverez. Frappez et l'on vous ouvrira. Car quiconque demande, reçoit. Celui qui cherche, trouve. Celui qui frappe, on ouvre. Lequel de vous donnera une pierre à son fils s'il lui demande du pain? Ou s'il lui demande un poisson, lui donnera-t-il un serpent? Si donc méchants comme vous l'êtes, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, à combien plus forte raison votre Père qui est dans les cieux donnera-t-il de bonnes choses à ceux qui lui demandent? Tu chercheras l'Éternel ton Dieu et tu le trouveras, si tu le cherches de tout ton cœur et de toute ton âme. Cherchez premièrement le royaume de Dieu et sa justice, et toutes choses vous seront données par-dessus. Ne vous inquiétez pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même, et à chaque jour suffit sa peine. Cherchez l'Éternel, vous tous humbles du pays, qui pratiquez ses ordonnances. Recherchez la justice, recherchez l'humilité. Peut-être serez-vous épargnés au jour de la colère de l'Éternel. Vous me chercherez et vous me trouverez,
si vous me cherchez de tout votre cœur, dit l'Éternel. Je me laisserai trouver par vous, et je ramènerai vos captifs. Je vous rassemblerai de toutes les nations et de tout lieu où je vous ai chassés, dit l'Éternel. Je vous ramènerai dans des lieux où je vous ai fait aller en captivité. Oui, si mon peuple, sur lequel est invoqué mon nom, s'humilie, prie et recherche ma face, s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Mes yeux seront toujours ouverts et mes oreilles seront attentives à la prière qu'il fera en ce lieu. Seigneur, octobre, c'est aussi eux comme espérance. Espérance. Seigneur, que l'innocence et la droiture me protègent quand je mets mon espérance en toi. Voici ce que je veux repasser dans mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande, Seigneur, éternel est mon partage, dit mon âme. C'est pourquoi je veux espérer en lui. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Je le dis, le Seigneur est mon trésor. Voilà pourquoi j'espère en lui. Du fond du gouffre, j'ai fait appel à toi, Éternel. Seigneur, écoute-moi. Que tes oreilles soient attentives à mes supplications. Si tu tenais compte de nos fautes, Éternel, Seigneur, qui pourrait subsister? Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne. J'espère en l'Éternel de toute mon âme et je m'attends à sa promesse. Je compte sur le Seigneur plus que les gardes n'attendent le matin. Oui, plus que les gardes n'attendent le matin. Israël, mets ton espoir en l'Éternel, car c'est auprès de l'Éternel que se trouve la bonté. C'est auprès de lui que se trouve une généreuse libération. C'est lui qui rachète Israël de toutes ses fautes. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera couvert de honte. J'avais mis mon espérance en l'Éternel et il s'est penché vers moi. Il a écouté mes cris, il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue, il a établi mes pieds sur le rocher et il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup l'ont vu et ont eu de la crainte et se sont confiés en l'Éternel. Heureux l'homme qui place sa confiance et qui met son espérance en l'Éternel. Oui, mon âme, confie-toi en Dieu, car de lui vient mon espérance. J'espère en l'Éternel, mon âme espère, et j'attends sa promesse. Ne dis pas, je rendrai le mal. Espère en l'Éternel, et il te délivrera. Soyez joyeux à cause de votre espérance. Soyez patients dans la détresse. Priez avec fidélité. Car ceux qui mettent leur espoir dans le Seigneur retrouvent leur force. Ils s'envolent comme des aigles, ils courent sans se fatiguer, ils s'avancent sans s'épuiser. Or, tout ce qui a été écrit d'avance l'a été pour notre instruction, afin que par la patience et par la consolation que donnent les Écritures, nous possédions l'espérance. Que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute joie et de toute paix dans la foi, pour que vous abondiez en espérance par la puissance du Saint-Esprit. Retenons fermement l'espérance que nous proclamons, car celui qui fait la promesse est fidèle. Oui, il est fidèle. Moi, sans cesse, je serai plein d'espoir. De plus en plus, je veux chanter ta gloire. Oui, tout le jour, j'annoncerai que tu accordes le salut, que tu dispenses sans mesure tes bienfaits innombrables. Par ta puissance, ô Seigneur éternel, je me présenterai et je rappellerai que le salut vient de toi. Espère en l'Éternel,
Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Oui, espère en l'Éternel. Israël, mets ton espoir en l'Éternel, dès maintenant et à jamais. Seigneur, que ta parole s'accomplisse sur nos vies encore tout au long de ce mois d'octobre. Nous nous en remettons à toi. Fortifie-nous et encourage-nous personnellement dans tous les domaines de notre vie. Ajoute ce qui nous manque et retranche tout ce qui ne te plaît pas. Fais-nous la grâce de pouvoir toujours marcher avec force et courage, avec assurance et autorité en toutes circonstances. Ouvre notre marche, sois notre avant-garde et sois notre protecteur en tout temps. Ferme toutes les portes que l'ennemi tentera d'ouvrir devant nos pas afin de nous faire tomber, qu'il soit lui-même victime de ses propres pièges. Déverse sur nous une pluie abondante de bénédictions et comble chacun de tes enfants de tous tes bienfaits. Fais-nous grâce afin que jamais nous nous lassions de te chercher, de rechercher ta face, rechercher ton conseil, rechercher tes directives, rechercher ta volonté pour nos vies. Ranime la flamme de l'espérance afin que jamais elle ne s'éteigne. Que notre foi et notre confiance soient fondées sur toi et uniquement sur toi. Oui Seigneur, bénis-nous tous ensemble, abondamment, infiniment et bien au-delà de tout ce que nous pensons ou même imaginons, au nom de Jésus-Christ. Amen. Je reconnais que le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Je déclare et je confesse que la bénédiction est mon partage, car j'obéis à la voix de mon Dieu. Que la paix et la faveur divine habiteront désormais dans mon foyer. Que la santé physique établira sa demeure dans mon corps et que toute maladie ou infirmité n'y a plus aucune place. Je suis le temple du Saint-Esprit et ma vie appartient à Dieu. Il est assis sur le trône de mon cœur et règne en maître dans ma vie. Désormais, il a effacé tous mes péchés et toutes mes iniquités et toutes mes transgressions, et je marche en nouveauté de vie sous la soumission de mon Dieu. Si un jour il m'arrivait de tomber, je reconnaîtrais devant mon Dieu mon péché et je serai conscient qu'il est fidèle et juste pour me pardonner de toutes mes iniquités. Je serai béni dans tous les lieux que la plante de mon pied foulera. Je serai béni dans toutes mes entreprises et l'œuvre de mes mains portera du fruit en abondance. Je serai béni à mon départ et à mon arrivée et dans tous mes déplacements. Mon Dieu me donnera la victoire sur tous mes ennemis. Ils sortiront contre moi par un chemin, mais ils s'enfuiront par 7 chemins. L'Éternel ordonnera à la bénédiction d'être avec moi dans mes greniers et dans toutes mes entreprises. Il me bénira dans le pays que l'Éternel mon Dieu m'a donné en partage. Je serai saint, comme je l'ai juré, et je marcherai dans toutes les voies de l'Éternel mon Dieu. Je ne manquerai de rien, car mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Oui, Seigneur, merci. Seigneur, selon ta grande richesse, il ouvrira pour moi son beau trésor, le ciel, et me comblera de tous ses bienfaits. Je serai le premier et non le dernier, la tête et non la queue, devant et non derrière, car la main de mon Dieu me donnera en possession les meilleurs fruits du pays. Oui, je déclare et je confesse que je suis béni et ma vie est entre les mains de mon Dieu. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous, au nom de Jésus.